Naak Qaqortumi mittarfissamut suliariumannittussarsiuussineq aappaagumut kinguartinneqaraluartoq mittarfittaarnissaq piviusunngussaaq. Tamanna attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisup neriorsuutigaa. Qulakkeertussaavarput mittarfik piviusunngussasoq taavalu neqeroorutit tulliuttut qanoq isikkoqartarsinnaaneri aallaavigalugit qaqitsussaassuummata. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatsinni meeqqat tamarmik atugarissaalernissaat angutserlugu suliniuteqarnissamut innersuussutinik 16-inik isumaginninnermut naalakkersuisup Martha Abelsenip Danmarkimilu isumaginninnermut ministerip Astrid Kragip saqqummiussinerat piffissanngorujussuartoq aammali amigaateqartoq meeqqat pillugit ulluinnarni suliaqartut isumaqarput. Siusissukkut suliniutit saniatigut meeqqanut inuusuttunullu atugarliortunut unnukkut, unnuakkut sapaatillu akunneri sanaanerini toqqissisimaffissaqaqqullugit meeqqanut ornittakkat kommunini tallimaasuni ilaatigut pilersinneqassapput. Meeqqalli arfinilinniit 15-ileereernissamit tungaanut meeqqat atuarfianniittaraluartut meeqqat atuarfii eqqaaneqanngillat. Ukua 16-inik innersuussanik qimerleeraangat tassami isiginnaaraanni atuarfeqarfik ataatsimilluunniit eqqaaneqanngilaq. Taamaammat amigaatiginarpoq ilinniartitsisunut qanoq sakkulersorneqarniartut. Taannartaa amigaatigivarput. Meeqqat illersuisuata isumaqatigiissusiorneq alloriarnertut siullertut isigalugu oqarpoq. Taannali isumaqarpoq qangalili tamakku suliarineqarsimasussaagaluartut. Aamma isumaqarpunga qangarsuaaniillu ukua pisussaagaluartut, aamma isumaqarpunga DR dokumentari pissutigalugu taamatut suliniapallassaaq, ila qujanaqaaq, kisianni qangarsuarli nilliaatigivagut, innuttaasut qangarsuarli nilliaatigivaat. Taamaammat oqarpunga alloriarneq qujanaq, kisianni pisussaaffiuvoq aamma meerartagut aamma siunissami eqqarsaatigalugit pisussaaffiup naammassisassagut suli amerlaqaat. IMAK-ip siulittaasuata Siusissukkut suliniutissatut innersuussutit qujaruppai. Tassami taassuma oqarneratuulli imaallaat ilinniartitsisut ilinniartitsisassapput. Taamaammat taassuma meeqqat atuarfianni meeqqat immikkut ajornartorsiortut mininneqarsorai. Kommuni ataasiakkaat isumaginninnermi siunnersortilersornikut tassa atorfinitsitsinikuupput. Kisiannili aamma kommuni ilai taama isumaginninnermi siunnersorteqarnatik. Taakkunani immikkut siunnersorteqanngitsunni qanoq isillutik sakkulersorneqarnissaat aamma una amigaatigisinnaavarput. Meeqqat atugarliortut pillugit Naalagaaffeqatigiit pisussaaffimminnik sumiginnaasimasut meeqqat illersuisuat isumaqarpoq. Naalagaaffik Peqatigiit meeqqat pillugit isumaqatigiissutaa eqqarsaatigissagaanni imatut aaqqissuussaavoq naalagaaffik pisussaaffeqarpoq. Tassa imaappoq naalagaaffik tamaat. Tassa Danmarki aamma nunarput. Taamaammat uanga uani naluara oqarsinnaallasallunga qujamasussanerlunga pisussaaffiummat. Sammisamiiginnassaagut. Nunatsinni meeqqat inuusuttullu isumaginninnikkut ikiorneqarnerat naamaginarsimanngitsoq danskit isumaginninnermut ministeriat Astrid Krag innersuussutit saqqummiunneqarnerisa kinguninngua naliliivoq. Nunatsinni meeqqat inuuniarnermikkut ajornartorsiuteqartut ikiorneqarnerat naammanngilaq. Man må jo i hvert fald konstatere, at Kalaallit meerartaasa amerlaqisut sumiginnagaaneri kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliorfigineqartarneri imminullu toqussimasut amerlaneri suliniutit naammassimannginnerinut takussutissaapput. Nunatsinni arnat 15-it 24-llu akornanni ukiullit imminut toqunnissamik eqqarsaateqarsimasut 22 procentiusut kisitsisit 2018-imeersut takutippaat. Taakkua 13 procentii imminut toqoriaraluarsimallutik. Angutit ukioqataasa 11 procentii imminut toqunnissamik eqqarsaateqarsimapput, taakkunannga 5,3 procentit imminut toqoriaraluarsimallutik. Isumaginninnikkut aaqqiissutaasarsimasut iluatsissimannginnerinut Astrid Krag ima oqarpoq. Det er ikke slået til, og problemerne Suliniutit iluatsissimanngillat, ajornartorsiutittaaq sumiiffiit ilaanni annertuseriaannarsimapput, meeqqat pillugit suliat hunnorujukkuutaat suliarineqanngitsorpassuupput. Nutaaliorluni allatut iliuuseqarnissaq pisariaqarpoq. Meeqqat inuusuttullu inuuniarnermikkut ajornartorsiuteqartunut siusinnerusukkut ikiuiniarnerusaraluartut piffissami sivikitsumi suliniutaasarsimaneri kiisalu Danmarkimiit iliuusissat nunatsinnut nalimmassarnagit nuuginnarneqartarsimaneri ministerip eqqaavaa. Hele arbejdet i arbejdsgruppen har også i høj grad Kalaallit suleqataasut peqataatinnissaat suleqatigiissitamiit pingaartinneqarpoq. Tassami ajornartorsiutit aaqqinnissaannut iluaqutaanngilaq oqassalluni Danmarkimiit aaqqiissutissat Kalaallit Nunaannut nuuginnarsinnaallugit. Nunatsinni meeqqat ikiorneqarnissamik pisariaqartitsisunut isumaginninnissaq siunertaralugu siorna Danmarkimut saaffiginnissuteqarneq tamatumunnga suleqatigiinnissamik tunngaviliisoq Astrid Krag nassuiaavoq. Vi har jo en stor respekt for Kalaallit Nunaannit ukiorpassuanngulersuni suliaasartut ataqqisorujussuuagut. Oqartussaaffik 1979-imili tiguneqarnikuuvoq. Saaffiginnissullu tiguatsigu ikiuunnissarput qularutigisimanngillarput. Nunatsinni meeqqat tamarmik atugarissaalernissaat angutserlugu suliniuteqarnissamut innersuussutit 16-it nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Danskit nunanut allanut tunngasunut ministeriata Jeppe Kofodip Nuummut tikeraarnera arfininngormat unnukkut aallartippoq. Inatsisartunili nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliamik ataatsimeeqateqarnissaraluaq pisinnaanngilaq. Danskimmi ministeriata tikeraarnissaanik nutaarsiassaq ataatsimiititaliap tallimanngormat ualikkut tikinnissaanut nalunaaquttap akunneri 24-innanngortut ministereqarfiup nittartagaani atuarmagu aatsaat paasisimavaa. Ataatsimiititaliami ilaasortat amerlanerpaartaat Nuup avataani najugaqarput ilaalu angalallutik. Taamaammat piffissaq kingulleq atorlugu qaaqqusinera kipiluttunarpoq. Qanorsuarluunniit peqataarusutsigigaluarutta peqataanissatsinnut periarfissaqanngilagut, ataatsimiititaliap siulittaasua Aleqa Hammond tusagassiuutinut nalunaarumminni allappoq. Perorsaanermik ilinniarfimmi sipaarniarneq pissutaalluni sulisunik ikilisaasoqartussanngoraluarpoq. Amigartoorutilli ilinniartitaanermik naalakkersuisoqarfiup aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfik suleqatigalugu matussusernialeruttorpaat. Aningaasat amigartoorutissaraluagut aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfik suleqatigalugu massakkut nassaariniarneqalersut atorfinnillu atorunnaarsitsiniarneq unitsinneqassasoq ilinniartitaanermut naalakkersuisoqarfimmiit paasitinneqarpunga, perorsaanermik ilinniarfimmi rektori Nuka Kleemann allakkatigut KNR-imut paasissutissiivoq. Qaqortumi mittarfiliornissamut suliariumannittussarsiuussinermi neqeroorutaasut akisuallaarmata suliariumannittussarsiuussinissaq Kalaallit Airportsimiit kinguartinneqarallarpoq. Tamanna attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisup Karl Frederik Danielsenip pakatsissutigalugu oqaatigaa. Kinguartitsinermulli peqqutaasoq paasilluarsinnaanerarlugu. Qaqortup 2023-mi mittarfittaarnissaraluaa 2024-mut kinguartinneqarpoq. Tassa soorunami naalakkersuisuninngaanniit pakatsivugut. Suliffeqarfimmi ukua tallimaasut mittarfissap sanaartornissaanut neqeroorutaat akisuallaarsimasut. Taavalu aamma Munch-gruppen. Kalaallit Airportsimi suliniutinut pisortap KNR-imut sisamanngormat oqaatigaa. Saqqummernikuuarput unammillititserlugu. Taava tassa akiitsiunikuusagut tamarmik ajoraluartumik akisuallaarsimagamik. Neqeroorutillu akisuallaarnerinik peqquteqartumik Kalaallit Airportsip kinguartitsinera attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisumit paasilluarneqarpoq. Inuiaqatigiit aningaasaataat iluamik paaralugit ingerlasussaagatta, akisussaassusilimmik. Taamaattumik asuli imatut Kalaallit Airports akuersiinnarsimannginnera aamma taamaalilluta nerlualaangassaavoq. Taamaakkaluartoq attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisup Qaqortumi mittarfeqalissasoq neriorsuutigaa. Qulakkeertussaavarput mittarfik piviusunngussasoq taavalu neqeroorutit tulliuttut qanoq isikkoqaratarsinnaaneri aallaavigalugit qaqitsissussaassaagut. Aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliamit pisumut tunngatillugu suli oqaaseqarsinnaanatik ataatsimiititaliami siulittaasoq Hermann Berthelsen KNR-imut oqarpoq. И он голодный, он жрёт, жрёт и жрёт. Ruslandimi illuatungiliuttut siuttuat Alexei Navalny timmisartumi sapaatip akunnera kingulleq inuummarlulernermini piaartumik napparsimaviliaanneqartariaqalersoq suli sinitsinneqarpoq. Naalli suli perulukkaluarluni inuunera navianartorsiunngitsoq napparsimavimmit uninngavigisaanit nalunaarutigineqarpoq. Navalnyp tiitugaata toqunartumik akuneqarsimanera inuummarlulerneranut peqqutaatinneqarpoq. Toqunartutortinneqarsimasorlu misissukkat inernerisa takutikkaat napparsimaviup uninngaviata avammut nalunaarutigaa. Hvideruslandimi Minskimi akerliussutsimik takutitsisut 200.000-it præsidentip Alexander Lukashenkop tunuarnissaminik piumasaqartut unitsinniarlugit qulimiguulimmut ilaalluni Hvideruslandip illoqarfiisa pingaarnersaa Minsk qulaavaavaa. Lukashenkoli qulaavaaginnanngilaq, præsidentimi illussaarsuata eqqaanut nunnippoq, niugamilu aqerlumik pitarneqarsinnaanngitsumik visteqarpoq, qoorortuumillu tigummiarluni. Akerliussutsimik takutitsisut sakkoqaratik illussaarsuarmut isaanissaat annilaanginngikkuniuk illuatungiliuttunut ilaasortaanngitsunut oqariartuuteqarsinnaavoq. Taakkuami præsidentitulli inissisimagunik ulorianartorsiussagamik. DR-ip Ruslandimi Ukrainemilu aallartitaa Matilda Kima taama oqarpoq. Champions Leaguemi Bayern München Paris Saint-Germainilu ippassaq finalermata sungiusimasamit suna tamarmi allaaneroqaaq. Lissabonimimi pissartanngorniutivittoqarmat coronavirus peqqutigalugu isiginnaartoqaqqusaanngimmat arsaattarfiup silataa inussiassaqarpallaanngilaq. Arsaattunilli nuannarisallit illersuisullu amerlagisassaanngitsut siumugassaapput. Taakkulu aamma eqqumiigusoqaat. Esse do futebol é o povo. Arsaannerup isiginnaartut inuillu ilisarnaatigai. Arsaattoqartillugu isiginnaartoqanngikkaangat allaanngilaq ilisisuniilluni. Arsaanneq illersuisunit peqataaffigineqanngitsoq arsaannertut isigineqarsinnaanngilaq. Bayern München pissartanngorniutivinnermi ippassaq ajugaavoq. Una angut Jakob Amundsen Nuummi Qaqqamut 770 meterisut portutigisumut tassa Ukkusissamut qaqisarnermini 2010-mili nalunaarsuisalerami sapaatip akunnerata siuliani tusindissaanik qaqivaa. Massakkut peqqillunga tamaaniinnera taanna qamuuna qujanartorujussuuvoq. 72-inik ukiulik taama oqarpoq. Qaqqasiullammassuarlu oqaluttuassarpassualik qaqqeqatigaarput. Ilannguisa nangialaartaqaat. Jarlarusainnaariarut avannaatungaatsigut Jaakorsuaikkut qummassaagut. 72-inik ukiullip Ukkusissanut qaqisarnini 2010-mi nalunaarsortalerlugit aallartikkamigilli Ukkusissat tusindissaanik sapaatiummat qaqivaa. Tamanna nunarsuaq nuanneqigami isiginnaarlugu aamma. 2010-li sioqqullugu qaqisarneri ilanngukkaanni tusinteriaannaanngilaq. Ja, 1303. 48 nuanneq. Ukkusissat ullormut marloriarluni ilaanni qaqisarpaa. Apulluarsi. Qaqqarli ukioq kaajallallugu majuarfigisinnaagaluarlugu. Siallartillugu qaasarnartuliortillugu naamerlunneqqissaaq. Kisianni malunnaqaaq eqqarsaatigaartarpara ila taama tangalaartarsimanngikkuma inuk allarujussuussagaluarpunga. Taama, nuannersoq. Tassa ilaquttatsinniikkami Qaqqaliarsinnaaneq, angalaarsinnaaneq, arsaasinnaaneq. Imaappoq sunngiffimmi sammisaqarneq, aavariarneq, soorlu tamakku eqqartorneqartuartarput. Qanga issiavisartagara imaattarput. Aa, iluaq. Iluaq, iluaqigami. Tassanngaanniit isiginnaarujoq. 22 tiiminngaanniit allattulerpakka nummer 1, 2, 3, ulloq suna. Qassininngaanniit qassinut. Sila qanoq ippa. Inuit qassinik naappippakka, kikkut ilisarnarpat, arlaannik sunik maluginiaq oqaluttuassaqarpunga. Tuiusaani qallunaat issiarujoortoq, tassunga killiinnarsimasoq. Taanna inussiarneqaaq. Tassa allattuinaartarpunga assigiinngitsunik. Jakob Amundsen oqaluttuassanik ulikkaarpoq. Takornariallu ingerlariaqqissinnaajunnaaraangata ornillugit sukkut ammukarnissaanik ilitsersortarpai. Ukkusissat 2010-miilli tusindissaanik qaqisussanngoramik pisuttartut peqatigiiffiat Asimiuniit qaqeqateqarpoq, tamannalu puigunaatippaa. Soorlu eqqissisimanngitsuteqarlunga naammassiniaassaqarlunga. Immaqa naammassisartuleriarakku amerlanermik aamma ilisarisimannittarpassuit pillaqqusiortortut aallartereeramik. Qaqqat siullermaap ukkusissat ukiumut 100-riarluni qaqisarpaa. Ukiullu ataatsip ingerlanerani amerlanerpaamik qaqigamiuk 134-riarluni qaqivoq. Massakkut peqqeqalunga tamaaniinnera, ingerlasinnaanera. Taanna. Qamuuna qujanartorujussuuvoq. Nuanneqaaq tussugunartarluni. Kakkaammi. Tamakkuupput ullumi ataasinngornermit nutaarsiassaatigut, nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi takuneqarsinnaapput. Uagullu aqagu tutsiuteqqissaagut. Ataasinngornerup unnukkua naalluarisiuk.